Karangı tanıştığın görgen Ekeumiz öyünde egeş Sen şıktın arğılı bölmeden Bıl jolu kiyim men emes Jalana şaq denen köründü Közge ot tamızğan eles Ereksiz silekey tögüldü Bıl jolu ağızdan emes Sezimge örtendik sanıstık Mahabat dürüstük demes Екеуміз бір талай алыстық, бұл жолы ұрысып емес. Басқаша кеттік біз білемін, басқаша жолменен дөңес. Қаттыра құрғылап жібердім, бұл жолы қолменен емес. Кеудеме кеудеңмен тайқадың, ләзатқа берілді кебес. Ұпыстық екенін байқадым, бұл жолы ерніңнің емес. Қалайша көндің сен таң қалдым. Қылығың өзіңнен екеш. Пәктігін аңғардым. Бұл жолы сөзіңнің емес.